Kaling Maha arong aje katalonji aphan tirikam amei keseng. APHLC lapen BJP atum alam thamang aron erset prungset. Kaling Maha arong aje katalonji aphan tirikam amei keseng. Chinthong ahavar aningkanvang ta Kaling Maha arong aje padover. Jasemet Kaling Maha avo aphan keraikom lapen anong me kebiji aphan akemang pensi laso arong aje bibomlo. Lasonsi pining ta aningkanvang ason Kaling Maha arong aje kebiji aphan tirikam amei sengpon tanglo. Phaikuni niphai hini arni Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency Umrukhuti alongsi laso atirikam amei sengponlo. Kevangji ingdeng throk Armul Falcon Festival mate Kaling Maha arong aje katalonji aphan tirikam amei keseng along EM Ritesh Enghi, MAC Abhijit Kro pen chenglok KSA aklembang atum chetongdun rinti. Mei along chingvai chingsaisi EM Ritesh Enghi aphan chairman arpu pekpon. Son thakthaksi MAC Abhijit Kro aphan vice chairman, KSA amephu Mirjeng Kro aphan president, Madhu Chetri aphan general secretary arpu pekpon. Laso arong aje lake Phaikuni niphai 11 pen 13 nithom apharman ansi padoponpo puta mei along cheparaipon. News Desk Report, Malong News. Department pen nangkehumri along kopi asai si ladak pen dengponji pulo sir. Pini ilitum kachinghon nai, EM sir lo, Tourist Department ahin pen pini vanglo, je penang Chinthong along tourist spot do-an along pini paklangpon, lapen penap amat ta nelitum ako langpon thulang, pini kelang Vumwatar along ta langponlo, Vumwatar mane Vumwat Terang dak ipon, lapen penap Umtirwa pu adim damlang, Vumwatar Umtirwa pu adim lang nangji, lapen Hawang, lapen Lorchuti, lapen Bichikri along pusitame scheme dengponpo, scheme la mane dak ke tender ta call-etlo. Lapen penang adim non kapachingthurponji lapen non ni ingkoi angbong Umtirwa along abangke rock garden ingpuponpo, lake non ni ingkoi angbong. November 20 pen lote rock garden abangke Umtirwa along abangke ingpuponpo labang. Humri along aphrangsi neli dak local MAC Abhijit Kro kehai lapen Karbi Lo Charli Asong atum aphan neli ahin pen alanglitum aphan choro aphrang kangtung. Athe mane alanglitum neliphan nangchingvai nangchingsai pen ajoine pini neli dak nangledun longlo laso adim along lapen dak nelitum keklem ason ason adim tame lo pini dak MAC kehai amatsi neliphan dak tourist a-potential abang do-o, lasi laso aphuthak tame lo nelitum CM akehai Doctor Tuliram Ronghang pen alangli pen chingvai chingsai ponpo, lasi dak Armur Festival pu chot kali, lasi aningkan kangthim ta non nelitum dak tourism, la community based tourism laso keklem. APHLC lapen BJP atum alam thama aron erset prungset. Karbi Anglong along nonke kaiketa rat chari atomon plingplang-e. Mantu neke pherangke amei pen kachetengkheng, mantu neke charjap som kachipu kaike. Lahelo Karbi Anglong arat chari atomon nonke. Rat chari asong asongja atum ke kaiketa dojoiji. Komat arat chari asong aphansi keber longjima, keputot longjima, keparem longjima, lahai si latum ke amang kaheman kaike. Lasonsi non malom ta BJP asong lapen APHLC asong angbong aron thama arat atum langdun mejot chenam. Laso aron along apinpo atum lake BJP pen Laichan Engleng lapen APHLC pen Sersing Bey. Non malom angthun angthun pherangke amei pen latum kachetengkheng pherangke atum ta birta kirip dunang sang longjoiji. BJP alam jai sarpo Laichan Engleng alamthe, Karbi Anglong APHLC asong amahang thekdet pen Hemprek aputhak ko-an chesonglo. Pini arni APHLC atum Hemprek apharman Delhi Dispur damsi pinpur alo kipidam angthek kolo. Ave, ave. APHLC atum ke ahokpet Hemprek aning hanghe binong. APHLC asong atum ke nonke song arlo kachetonte ajoksi kamatha parlin parlo asong. Latum ke song arlo kachetonte thepik si kedo. Angtong Ingti Kathar aphan APHLC asong alam jai sarpo pusita ardi kipipon theklongle binong. Lasi APHLC asong atum ke song hejan kachesorsa ansi kaiketa hirukbok arlo non malom. Laso ajok APHLC atum ke non malom kalili kalanglang lam ningje thabaret chotlo. Lahai ke BJP alam jai sarpo Laichan Engleng alamthe don atum, Malong News atum alamthe kali. APHLC pen kalili kalanglang lam ta kaningjedun ke lake direct keduk kelak rat aphan langplotlo pusi nelitum ahin pen ke kemathaponlo. APHLC nangklangdet pen Karbi arat apharman Hemprek alamlo ma, Sixth Schedule alamlo ma, konatne latum government aphan a-pressurize kipidam, kehangdam, kelongnei pu alam nanglitum inutbak theklong ma? Non APHLC atum rally dolo pulo tangte latum along rat amuluk kachito kompe. Laso rat amuluk kachito kekom apot latum, tamane latum kamatha parlindin parlolo lasonsi theklong. Lasi latum abangke ahokpet ladak itum theklonglo pulo tangte alanglitum party arlo mata, alanglitum party arlo mata latum angbong kachetonte, latum angbong kachesorsar, latum angbong lapuson theklong. Lasonsi APHLC asongja Sersing Bey ahin pen Laichan Engleng aphan lamvoi kipi alamthe. APHLC atum ning isi ave pu BJP atum akoi nangkipi ke chokche. Hem isi ke mantune mantune ke kachetonte pahoi pahai ke dopo ke. Lake hem isi amihi pinak ke. Korte angbong penanso angbong kachetonte dopo mantune ke. Bonta lake kachekak aphan kali ke. Pudam pulote BJP atum si kachetonte chotlang. Abarim MP Horen Sing Bey non malom methe along theklong ma. Abarim EM anparta Karbi Anglong along BJP kevan abang Roton Teron non konatlo kedo chini ma. Lasi ahok hi alam ke APHLC aphan akoi vanri. CEM contract bill nangpiji mene pusi la APHLC aphan nangkasorsa bo. Lasonsi BJP lapen APHLC asongja angbong non malom lamthe kachepangjar arong chepado setlo. Lasi kevangji arni Laichan Engleng lapen Sersing Bey atum alam arjan ko-an langmeme dolang ne lake rat atum rat chari atomon along chonghongdun nangkok pu. News Desk Report, Malong News. Aning ke-oilok pusi karjulong. Ha? Lason akhasi dolang. Langdam pulote. Dak BJP abarim lo. Roton Teron. BJP ke abarim lo ke, alangli si dak kevan lo Karbi Anglong langdam pulote. Pini arni Roton Teron lake hai BJP party along dun ma. Chirijan ta chirijan lo beri. Ha? Lason akhasi dopik lang. Dopik lang lason akhasi dolang. Lahai le pudam pulo tangte. Lasi alangli thangbak ben nelitum election ni pithap tangte lake ington melo, Inglensang ke hai. Lasi nanglitin nangli politics along sundun pusita rat akimi aphan si klem nangji. Rat akimi methang jongjong ale aphan ne bill chepalongdunji aphan pura thangbak be alam ningje thap de. Ne bill chepalongdunji pura J I Kathar putot pusit lo pute ne bill longdunji puke lake CM akhai kanang pipo. J I Kathar ke putot pen loksi nangli bill chepalongji puke lake CM akhai ta kroikre. Athe CM akhai ta Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.